Karena lebaran buka mas? Enggak. Rame ya? Ah, mantap semua. Mantap. Gak ada driver. Ada gojek, Bilang, gojeknya rame? iya. Gojeknya? Orang Gojek gimana? Oh, pengunjungnya? Dari jam 11 pagi sampai jam 2 mantap semua. Gak dapat driver, gak dapat driver. Jadi Gojek malam aja 8 bulan. Malam? Kemarin juga. Ini udah hampir 10 malam.